Kheroni Ramthepia Rongalong Ingnam Aingnar Kateng Kheng Ajok Inut Apran Kedamnang Birta Kirib Dunlong Atengke Kheroni Police Station Angkang Ramthepia Rongalong Ingnam Aingnar Kateng Kheng Ajok Joy Shankar Chauhan Apran Damnanglo Pini ada porphai pho aporahut Ingnam Aingnar Kechoson Kachuria Phan Inglong Pen Thoi Anang Sunlo Laso Aingnar Puthot Inglong Kachedamahutsi Joy Shankar Chauhan Aphan Tengkhengsi Apran Armutekang Dedlo Pinpur Ponme Kheroni Malom Lapuson Ahuni ke Phonang Doolo Sitame Ingnam Raikom Sai Khie Tumpen Rat Aphan Ingnam Aingnar Pen ke Pajok Ponjia Sai Kedeng Pon Thek Pon Long Lelang Laso Ahuni ke Phoadim An Kheroni Pen Police Lapen Ingnam Raikom Sai Khiatum Adimaklong An Paledamlo News Desk Report TK News KSA Samson Teron Atumpen Pini Kaziranga National Park Animal Corridor ke Parlo Pon Adimalong Kahomripon Pini Thereponi Phai Thongkap Ani Duarbaguri Constituency Lapen Socheng Dhenta Constituency Ahavar Adim KSA Central Committee Atumpen Patir Piponsi Non Malom Hur ke Chodut Kaziranga National Park Extension Amenpen Eco Sensitive Zone Lapen Animal Corridor Alama Puthak Ahok Pet Alam Kachini Ponjia Phanpura KSA Samson Teron Atumahin Pen Adim Along An Palepen Kisung ke Phovek Arat Atumaphan Chingki Chingwai Pon Sai Angdeng ke Klempon nang Jeputhak Chingwai Pon Lapen Aduntu Duarbaguri Press Club Atumpen Karjudun Ahut nang Kethandun ke Labangso Alama Puthak KSA Pen Sitame Sodak Pen Chesong Ponji Lapen Kaziranga National Park Extension Amen Pen Eco Sensitive Zone Lapen Animal Corridor Amen Pen Assam Golf Atumpen Apong Karbi Anglong Arat Asophan nang ke Pasung Pen ke Tharle Ponji Pukabor Ipon Aputhak KSA Pen ke Chedondun Thekte Lapen Sodak Pen Chesong Ponji Pusi nang Pachini Dun Lason Thak non Kechari Bom KAC Atumpen Sitame Lahai Adim non Amat Tong Sikot Pen Adimalong nang Humri Pen Angsong Angdeng Mate State Golf Lapen Central Golf Along An Sita Chingki Chingwai Paprabdunra Khang Dunvek nang Jipusi KSA Pen Chuning Ripon Kahora Pen Reasoning Ti TK News Torante nang lit tumahin KSA Hoi Central Committee Hoi Pen Ladak Pini spot along jitu Animal Corridor spot Kibi Ponji Podim Long nang ke visit nang ko sok thak than pachini than ke damtang ini di thoma prang ni tum media long ba social media long stamini tum thek long ladak Duarbaguri Karbi long autonomous council constituency arlo pinangana rong animal corridor amen pen national Kaziranga national park atum pinangana rong phan katharli ji pula so alam ni tum arti tum long sila so wana hok ma hok hima pu thak pot pini tum dak adimaklong anang pali pen arjulo kadu ko bialam tabela dak ni tum chini lo ahok peda bangke alam ke ahok lo je animal corridor mate eco sensitive zone kasilami po bangke latum bidi kangli men ke claim po bangke chini lo ne tum lasi ye tum penan rong sor tum pen chingki chingwai lo che than lo lang tum mes menang than no lo ni tum chini lo je la bangke jase met pet सरकार तुम विधि कांगलिम कुसिनी तुम होन्थि पन मेमिलो अथे पिनी लांगदामलु पुलतांते नॉन लानी लिकार जाबोम लसो हवार बांके लके पेनांगाना निंकान पेन नॉन ला नीली फ्रांगलों के दो बेसिक एलपी स्कूल लोंग ले लांगदाम तो सो स्कूल बांके हा 1944 निंकान से लसो स्कूल के एस्टैब्लिश पुलतांते हाला सोहुत पे दादा रोंग दो बोते हाला सोहुत पे सी ठीक है नंगी जे लान के रोंग काली देर हाला नेशनल पार्क का डिक्लेयर चेंग हुत सी सेलाम में नंगी पोलो सेता सेलाम ले देर मुनी तुम दो बॉम जाके मुनी तो तुम की दो आ रोंग पुचिनी लो रफिस्ता में नॉन पिनी नॉन मालूम लसो कच्चे थांग बॉम जे इको सेंसिटिव जोन का सेलाम थी दाक पेन नेशनल हाईवे पेन 2 किलोमीटर कैप अन इंगलोंग तक पार लो लांग पोला मगले Karbi luchar liya song benche donun dekhe lapen lage Karbi anglong ke do barim Karbi are la tum phaning long aswara tum lage kachin nek chadi lol ke la sila long bang ni tum che donun dekhe asin ni tum rada long se kai ke da dodunji lapen rada tum akiddu ka kisung long nil tum tar jab dun thipji la suwa dimo bang ke lakhe non ni tum karji long teng pulutang te pata se tame miadi pata da doet pulutang te lage government atum pe ning hang ling selam tapre ipugela ni tumen ko tekte apen ni tum pin dak pen ki pukang tum mang lailo Karbi Anglong autonomous council kachari ya songja po tum stana dunda nang mek nangli mek prang dunra nangli khai nangli mai nangli khai aso tum kisu putha ko nangli tum ta chelang dun thap sin li chuning gang tu athe bang ke
Karbi arada tum kenang li tum aphan Karbi arada su aphan kiduk kisung penang pejok dun pu puani ngachi thisnang do phan election nang kapi hai la so election nang kapi hai det kenang li tum aphan nang li tum hakumania bedun rok nai po phan le nang li tum phan arada tum nang kapi hai kali lasi Karbi anglong along non autonomous council Karbi autonomous council ka chari bom asongja po tum team Karbi anglong pendang lok MP MLA kadok abe tum samela swa dimak long nang chihumri ra la Karbi arara tum ke do bom Karbi arong ke ongdung Karbi arong non la animal corridor la pen eco sensitive zone la so ka selam long nang li tum pen kham khedun vek nang ji la pen kham khed khit nang ji la ke Karbi anglong along le la pen Karbi anglong Karbi atum si ke do la selang li tum aphanang li tum hajat abidi pen setame la Kaziranga National Park la so uthot kapang dang thungji amen eco sensitive zone amen pen kapang dang thuji mate lahai animal corridor putha kaselam thuji along abangke nangli tum ben stame hin nangji ni tum Karbi charlia song hin pen batai ki pukang tung la hello nangli tum Karbi arat do anaphan matha pemera nangli tum pini labangso akisung long pejok dun po kusini lini public tum akoi pibangke jitula eco sensitive zone mandela animal corridor kibipon kok lage jitu council atum pentong binoi pu permission mante NOC pidun det ma mante council sort chini dun de pin pensila dak non nang direct center pentong bi kok ma da sok thak nang litum hin men tham tam thak lagi si manghume me alam chadi nali nangkar ju alam the bangke je Karbi Anglong autonomous council area se kapar lo la pen lage revenue village side pu theglor a fi se tamia pini revenue village along se kaprek ye animal corridor ta eco sensitive zone ta hola sunang ka selam thu ye bong Karbi Anglong autonomous council ka chari tum chini dun de pu manghume me la silada ko pine atangka tilu pentong ka che lar ke do kokma manang litum komani bhan kap hire tong du kokma la bangke ra tum det kali ni tum tar jumi melam lasi laso putha kapo nangli tum jong si kachini nevek pulo tangte nangli tum phanang par jujewek pulo tangte nangli tum komat ma laso bidilang no kiklim bhasa nangli tum challenge na ji nangli tum pen puthim nai nang tum pen sialang li tum phan ke inside dong dang lasi pini bangke laso putha kapo council tum stame prabjin pen rara phan laso clarification mate laso lam klar pc kemi je nangli tum Hegdun de pin veksi bang nang ke claim chadilo pusita nang litum pachini nangji bala ke nilitum chingwai sar si ke claim lo pusita me nang litum rar phan pachini seta isia lambang ke lake waidak lo ladak ke do akar bi rar tum ke ove sida ke do tang lo bola tum ke la so long le bang ke lake comment tu neta lake iri thekilo lapen lake nilile kaning je lam kali ke dam tang haladak dongkamukam Karbi la meta mayalong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma masikipu ekeng arumalong along lepen chiri nang ni polam galang ni sik ukang ke halake aposi da ke do Karbi arara tunta la keng pa arumalong leke lake iri nolo athe long le ave pulote jati ta ave jati nangji pulotang te long le ke dowek ni posi la so long le jong si kavelu bude Karbi khei ta la so dimlong ke ave det po posi lake do long vek nang po asi la so long le ke la tum ke long nangji a rights mate a bahat do posi lake nitum Karbi lo chalia song ben ke pudak lo lada ke do arara tum miadi pata do set pen se hem ki friji polam mari tum Karbi lo chalia song ben ke che don don thektel pahan no nelang la son ma ante hapu golakha district bang phalang nu bom lo ma ante pu Karbi Anglong ta phalang no la Karbi Anglong mang phalang nu nelang la atimi dik bang ke last la ka phalang nu ji sikirang lo la bang halu final non kisi dam tu bang ke golakha ini lo bang golakha district bang ke golakha district phalang nu penang phalang nu golakha district nongong district penang phalang nu Aduh, perang sinang limen cetan ta. Limen ke Winston terang. Nang linon kido di mangke. Dak di Bagori. Limen le orang sa. Tang te nang le tumalong la animal corridor men pen. Eviction jipu la kedam tang ni thoma prang stame eviction jipu gewang stame dolo bos wala support ko ana ho. Ahola tumi dik tabang tu la sa prang ta notice dolo tak David terang ko thang hem ta ko council pani kim
public health engineer department pe kim IB tabendak aku sabek inut ba khes tamedak angke kim do la so hem la ka prang notice dulu nasi ke pripo pulo nasi penangan itu memorandum pe ni pilo so pen kena prepare lo pu isita aku tumi dig bangke Karbi autonomous council joint secretary along mondol tum kata itu pen celangsi aku si prituna yi pur tum aku ce bang dulu pasi ni tum tawe order pe ni lai hang dun non mat ke chiki sinang pu along kun pen pe ni pushing ki lai ke do pon pe ni mat la tum ke non ma ke che damrup ni la tum phalang nu ya machine pe ni si nang le lang chi ban ve lang asam se tum che damrup pasi non ke prepare lang pusda non ke aku notice pe ni nang le tu bom dia tum bang tu bom lu pujo tang te la son notice long bang ke cheklo yon ko an pena pilote la demolize ko la so thak than pachin tha atu pula anam ke aprang bang ke 7 days kipi aprang bang 7 days bang non tu pima documents pena submit pula submit lo apa non mang ke bang tu bang ke nong jenet ang neng hong musista cheklo jon ba cheklo jon pen cheklo thom man bang ke neno por isтерек non kalite atau kami mucara documents na paklang no note palang no po no ma ke la Karbi to council hoi pe nang le tum ko pine step ke deng la son a khobor long don lo council hoi pen ke kapia step tong ding ne bang ke chine se ni tum ke memorandum bang pidam ulo pen council along almang ni chi pidam ulo along memorandum pilo la pen donc kesi pinai palam do sila bang koson bane ni tumon rat pen chimai bomlo ta rat pen chimai choran dal la pen parang song ni tum palit ke dal council pen ni tum chimai bomlo pasi pu he bosa rizal bang pangklela te nang le tum la so a rong ke ni kan an da apan daga ni tum 1930 aprang masi ke ba se 1930 phi bang ke dan school lo charles hem chi kim lo chulai asan se tu dak Ronimi Aron Ban Christian selang pet sih itu dah dong cap ni dah amut